Non ti amo più Neanche io ti amo, no? Ah, sì? Non ti amo neanche io E perché? Perché non ti sopporto Non ti sopporto quando dobbiamo sempre discutere Non ti sopporto quando parli troppo Non ti sopporto a letto, lo sai? Non ti sopporto a letto Non ti sopporto a letto Anzi, mi irriti Mi fai proprio rabbia, non so perché Non mi irriti come cammini Ah, ti irrito? Sì Perché tu non mi ami? Perché mi irriti come cammini Ti irrita come cammini Sì, come ti muovi Come mi muovi Sì Come ti muovi nello spazio Come mi muovi nello spazio Sì, mi dà fastidio come ti lavi i denti Come mi lavo i denti? Mi dà fastidio come ti vesti, sì Ah, pure come mi vesti Sì Ah Ti piaceva mai i denti Io non ti amo perché Perché? Non sopporto il tuo naso, lo sai? Perché è troppo perfetto? No, perché è troppo brutto Eh Non ti so... Anzi Non è che non ti sopporto Non ti amo Perché Cucini proprio male Non ti amo perché cucini proprio male Tu invece cucini molto bene Molto bene Non ti sopporto più Eh, non ti sopporto più Eh, non ti sopporto più Posso metterti un po' di matita? Allora, ti prometto Ti prometto che se Se ti devi mettere la matita nelle labbra Ti do un bacio Se no non ti bacio più Prima il bacio No, no Prima la matita e più il bacio Prima il bacio Non ti sopporto più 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 il bacio Non ti mangiare Deggi, ci sta naspetando, ci sta naspetando? E' tardi. Grazie a tutti.